Hoş geldiniz. Ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Rahmi Tuna Tekin. Her gün, hafta içi her gün olduğu gibi bugün de saat 14'te Kampalle TV'de Alle Kids ekibi olarak sizlerle buluşuyoruz. Bugün de sizlere çocuk sağlığı polikliniklerinin en sık karşılaşılan iki probleminden biri ateş, bir tanesi de öksürük olmak üzere bunlar hakkında genel bilgileri vereceğim. Neler yapacağımızı konuşacağız. Gerçekten bizim çok sık gördüğümüz bir problem ve özellikle aileleri çok endişelendiren bir sorun. İlk başta ateşle başlayacağız. Biraz da takipçiler, izleyenlerin sayısı artarken genel birkaç şeyden bahsedeyim onları da beklerken. Alle Kids olarak bir multidisipliner bir ekibiz. Takip edenler de görüyordur. Amacımız gerçekten sorunların uzmanı tarafından cevaplandırılacağı bir ekip olmaktı. Bu konuda da sizlerle yavaş yavaş buluşmaya başladık. Şimdi birazcık konularıma başlayayım isterseniz. İlk başta ateşten bahsedeceğim. Ateş vücudun mikropları öldürmek için kullandığı bir bağışıklık sistemi yanıtı esasında. Ama her zaman bir mikroba karşı gelişmiyor. Çocuk gelişirken, büyürken karşılaştığı birçok doğada da olan, onun için zararlı olmayan şeylere karşı da vücutta bazı dönemlerde, bazı şeylerde ateş de gelişebiliyor. Bir inflamatuar süreçlerde de karşılaşıyoruz. Yani basit enfeksiyonlar olduğu gibi ciddi hastalık belirtileri de olabiliyor. Öncelikle ateşli birin hakkında konuşurken burada bizim için yaş çok önemli. Çünkü ilk 3 ayda ateş çok mühimdir biz çocuk sağlığı hastalıkları uzmanları için. Kesinlikle de hastaneye başvurulması gereken bir bulgudur. Buradaki mantık şöyledir. İlk 3 ay içerisinde doğan bebeklerde bağışıklık sistemi bir yandan iyidir. İyi olmasının nedeni diyelim ki anne su çiçeğine, küçükken su çiçeği geçirdi ve vücudu su çiçeğine karşı bir bağışıklığı varsa yeni doğan bir bebeğin kanı annenin kanına benzer, buradaki savunma hücreleri benzer hafızada olduğu için yeni doğan bir bebek su çiçeğine karşı esasında bağışık olarak doğuyor. Bu bizim için çok güzel bir durumdur çocuk sağlığı hastalıkları uzmanları için. Ama bebeklerde problem bariyer sistemlerinin yeteri kadar gelişmemiş olması. Bu ne demek? Diyelim ki bizim basit bir tırnak batmamız oldu. Buradaki mikrobu vücudumuz orada sabitler ve hani onun yayılmamasına şeklinde oraya bir doku yumağı oluşturarak orada sabitler. Ama ilk 3 aydaki bebeklerde basit bir enfeksiyon kanda yayılarak daha ciddi akciğer enfeksiyonu, menenjit gibi beyin iltihabı enfeksiyonları, beyin iltihabına neden olacak şekilde yayılabiliyor. Bu nedenle ilk 3 ayda herhangi bir ateş durumu bize sistemik bir enfeksiyonu, ciddi bir enfeksiyonu gösterebildiği için her zaman doktora götürme nedenidir. Peki ateş olarak biz neyi kastediyoruz? Biz ateş derken ben genelde de hastalarıma da şöyle anlatırım. 3 tane değeri bilmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki 37.2. 37.2 vücut ısısından biz çocuklarda daha çok koltuk altından ya da kulaktan ölçümü tercih ediyoruz. Dokunmatik cihazlar özellikle hareket eden çocuklarda çok ciddi doğru yanıt veremeyebiliyor. O yüzden koltuk altından da ölçerken de daha çok kuru, nemli olmayacak bir koltuk altından ya da kulaktan tercih ediyoruz. 37.2'nin normal çocuk vücut ısısı 37.2'nin altında olmasını isteriz, bekliyoruz. Bu değerlere kadar olanlarda herhangi bir problem yok diyoruz. Ama bir vücut ısısı 37.2 ile 37.8 değeri arasındaysa ki burada da bir ısıya, bir vücut sıcaklığına 37.8'in
üzerinde dediğimizde biz artık buraya ateş diyoruz. Ateş yüksekliği diyoruz. Peki 37.2 ile 37.8 arasında bir vücut ısısıyla karşılaştığımızda ne yapmamız lazım? Bu aradaki değerler mesela güneş çarpması gibi ya da çok kalın giyinmek gibi, yani vücut ısısını yükseltecek, çocuğun sıcakladığı durumlarda da bu değerlerde vücut ısısı termometreyle ölçebiliriz. Burada yapmak gereken hafif bir pencereyi açmak, çocuğun üzeri kalınsa eğer üzerindeki kıyafetleri inceltmek ve sonrasında ölçümleri tekrar etmek lazım. Biz bunları yaptığımızda vücut ısısı 37.2'nin altına düşüyorsa eğer o zaman burada çocuk sıcaklamış olma ihtimali var diyorsun. Ama eğer ki vücut ısısı 37.2-37.8 arasındaysa burada bu çocukta ateş çıkabilir diyerek bir ateş takibine başlamamız gerekiyor. Dediğim gibi ateş diyebilmemiz için değerimiz 37.8'in üzerinde olması. 37.2-37.8 arasındaysa bir üzerini soymak, bir çocuğun kıyafetlerini çıkartmak, biraz odayı havalandırarak takip etmek lazım. Hala çocuğun üzeri ince ise, bu aralardaysa bir ateş takibi koymamız lazım. Bu ateş takibini nasıl yapacağız? 2 saatte bir, saatlik olabilir. Hatta çok güzel bir şekilde çocuğun buradan, göğsünden elinize koyarak sıcaklığını da takip edebilirsiniz. Genelde el soğukluğu, ayak soğukluğu, ateş çıkacak dönemde vücudun distalleri yani uç kısımları soğur, ana gövde daha ısınır ilk başlarda. O yüzden el ayak takibiyle ateş izlenmez. Ancak daha çok göğsüne koyarak ya da eskilerinde yaptığı gibi alından dudaklarınızı dokundurarak bir ateş izleyebilirsiniz. Ama en güzeli ateş ölçmek. Ölçtükten sonra diyelim ki çocuğumuzun ateşi 37.8'in üzerine çıktı. 37.8'in üzeri, burada da bir değer 38.2. Bir problem var mı acaba? Yok değil mi? Tamam. 38.2 de bilmemiz gereken üçüncü değer. Çünkü 37.8 ile 38.2 arasındaki bu değere hafif ateş deriz bizler. Hafif ateş birçok şeyin belirtisi olabiliyor. Mesela dişle alakalı vücut ısısı genelde 38.2'nin üzerine çıkmaz. Ya da çocuğun etraftan aldığı, ellerini bir yerlere dokunarak ağzına götürdüğü basit enfeksiyonlarda 38.2'lerin üzerine çıkmaz. Zaten bu dönemdeki 37.8, 38.2 arasındaki bu dönemde biz çocuk doktorları olarak zaten çok fazla ateş düşürücü verilmesini de önermiyoruz. Çünkü niye? Basit bir mikrop geldi. Çocuk bu mikrobu bir bağışıklık yanıt oluşturdu. Hafif ateşini yükseltti. Çocuk bununla savaş veriyor. Bizim vereceğimiz ateş düşürücü bir yandan bir bağışıklığı da azaltmak gibi olacağı için belki de çok basitçe 3-4 saatlik hafif 38'lerde ateşle çocuk mikrobu yenip yarına sapasağlam olacakken bizim yaptığımız müdahaleyle bağışıklık yanıtı düşürmekle öbürsü güne daha hasta bir hale de gelebiliyor çocuklar. Peki bu dönemde ne yapacağız? Bu dönemde bizim için çocuklarda işte ılık bir duş, koltuk altına, başına ve kasıklarına musluk suyuyla ıslatılmış bezlerle uygulamaları yapabiliriz. Genel ateş için uygulanacak önlemler ilk başta vücut ısısını düşürecek su uygulamalarıdır. Bunu bu dönemde gayet güzel bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun haricinde mesela sirkeli suyu artık çok önermiyoruz, sirkeli su kullanımını. Ilık bir duş yapılmasını öneriyoruz. Soğuk uygulamalar, buz uygulaması gibi böyle davranışları çocuk doktorları olarak bizler önermiyoruz. Odayı havalandırmak ilk başta en güzel yapılacak şeylerden, yani oda ısısını da düşürmek güzel bir uygulamadır. Bu dönemde yapacağımız uygulama bu olacak. Burada dediğim gibi çocuk etraftan aldığı basit enfeksiyonlar ya da diş gibi ya da bunlara karşı verdiği bir yanıt olarak düşünmek lazım. Ama bu arada büyük bir çocuk için bu değerlerdeki bir ateş, başka bir semptom yoksa, yani sadece ateşi var ama keyfi yerinde, çocuk oynuyor, başka bir semptom yok, mesela şiddetli öksürüğü yoksa, bu değerdeki ateş evde 3 güne kadar takip bile edilebilir. Ama mesela bir kulak ağrısı varsa, yanında bir öksürük varsa ya da çocuk beslenemiyorsa, genel durumunda bir bozukluk varsa hemen çocuk sağlığı hastalıkları uzmanına gitmek gerekir.
Bu dönemdeki başka uygulayabileceğimiz yaklaşımlar esasında şöyle. Ateş bizi ne yapıyor vücut üzerinde? Şöyle bir etki yapıyor. Bir, kalp hızımız artıyor. Neredeyse her 1 derecelik ısı artışı kalbimizde 20 atım kadar hızlı kalbin atmasına neden oluyor. Kalp böyle attıkça dolaşım artıyor. Solunumda oluyor. Vücudun, yani ateş çok güzel bir savunma mekanizmadır ama vücuda maliyeti yüksektir. Bu ne demek? Yani bu çocukların güzel sıvı alması lazım. Güzelce beslenebilmesi lazım. Eğer bir çocukta ateş var ama çocuk güzel sıvı alabiliyor, güzel beslenebiliyorsa o zaman bu ateş çocukta çok korkulacağımız bir durum değil. Ne zaman ki ateş yüksek ama çocukta sıvı alımaz, çocuk halsiz, beslenemiyor, bu bizi daha çok korkutan bir değerlendirmedir. Diyelim ki biz ölçtük, ateşlerimiz hafif 38'de gidiyordu, takip ettik ama ateş 38.2'nin üzerine çıktı. Bu şu demek, artık vücudun verdiği tepki biraz daha fazla. Uğraştığı mikroba karşı eforu biraz daha fazla demek. Genelde bir ateş 38.2'nin üzerine çıkıyorsa, hatta 38.5'ların üzerine çıkıyorsa evdeyken bu genel anlattığım önlemleri yaparak ondan sonra ateş düşürücü verip ama yapılması gereken şey bir muayeneye götürmek olacaktır. Basitçe 3 ısı değeri 37.2, 37.8, 38.2 ve sonrasını bu şekilde genel tüm çocukluk çağı için planlayabilirsiniz. Çoğu zaman ateşle ailelerin ilk karşılaşması da aşıyla beraber oluyor. 2. ayda yaptığımız aşılarla beraber çocukta bir ateş yüksekliği 38.2'nin üzerine çıkması olabiliyor. Bu aşıların çok doğal bir karşılaştığımız durumudur. Bu da bizi çok endişelendirmez. Öyle bir durumda işte ateş düşürücülerimizden parasetamol grupları vardır. Şimdi birazdan onlardan da bahsedeceğim. Kullanabiliriz. Ama rutin bir ateş düşürücü uygulaması ya da rutinde bir ateş düşürücü vermeyi hiçbir dönemde yapmamak lazım. Her zaman en az ilaç nasıl kullanırız, en güzel, en doğal yöntemlerle nasıl takip edebiliriz'i düşünmemiz gerekiyor. Ateşten peki bu kadar korkmamızın, bu kadar gerilmemizin nedeni ateşin çocuklarda febril konfüzyon dediğimiz bir vücudun genelinde olan bilinç kaybıyla giden bir kasılma durumundan dolayı biz ateşten bu kadar korkuyoruz. Ama şunu bilmek lazım. İşte ateşli havale geçirdi, özürlü kaldı, ateşli havale geçirdi, kalıcı bir hasar kaldı gibi durumların tamamı esasında bu dönemde çok şükür ki daha az gördüğümüz menenjit hastalıklarıyla alakalı durumlar. Febril konfüzyon dediğimiz, ateşli havale dediğimiz olay gastrointestinal, yani bir ishal, bir bademcik iltihabı, bir kulak iltihabı, bir üst solunum yolu enfeksiyonu gibi bir enfeksiyon sonrası gelişen ateşe bağlı olan bir havale. Çocukların beyin gelişimindeyken ateş vücut ısısının değişimlerine adapte olamayarak yaygın bir vücut kasılması gerçekleştirebiliyor. Yaşla beraber bu ihtimal azalıyor. Ama çocuklarda sık görüyoruz. Özellikle erkek çocuklarda ve ailesinde benzer hikaye olan çocuklarda biraz daha risk fazla. Ama şunu bilmek lazım. Diyelim ki bir kulak enfeksiyonuna, bir boğaz enfeksiyonuna ya da bir ishale bağlı olarak gelişen ateşli havalede çocukta kalıcı bir hasar oluşmaz. Tabii ki altta bir menenjit gibi, beyin iltihabı gibi bir hastalık da olabilir ama dediğim gibi bir kulak enfeksiyonu oldu çocuk. Tedavi altında ateş yüksekken evde bir havale durumu geçirdi. Bu çok endişe edici bir durumdur. Ancak çocukta uzun dönemli bir kalıcı hasar bırakma ihtimali yoktur diye sizlere söyleyebilirim. Ateş gerçekten hepimizin endişe ettiren, çok da sık karşılaştığımız ve hayatımızın gerçeği gibi. Bir çocuk büyütürken ateş göreceğimiz bir sorun. Özellikle bu Kampalli'de anne adayları, baba adayları da çok olduğu için ateş için bilmeniz gerekenler bence özellikle değerlerini bilmek lazım, nasıl ölçmek gerektiğini bilmek lazım, hangi değerde nasıl bir aksiyon almanızı
bilmeniz bence çok mühim. Çünkü daha kontrollü, daha bilerek yaklaştığımız zaman o anki panik, o anki endişeyi çocuğa da hissettirmeden çözmek gerekiyor. Dediğim gibi aşılar da ateş yapabilir. Rutin aşılar için ateş düşürücü vermiyoruz. Ateş çıkarsa, o da her vücut ısısı arttığında da vermemek en doğru yaklaşım olacaktır. Notlarıma bir bakayım. Bununla alakalı ekleyeceğim. Ateş için bir de şunları söyleyebilirim. Genelde hastalıklarda ateş yükseklikleri daha çok gece karşılaşıyoruz. Çünkü vücudun salgıladığı hormonlar nedeniyle gündüz daha vücut ısısı daha stabil giderken geceleri daha çok ateş yüksekliği karşılaşıyoruz. En sık gördüğümüz saatlerde genellikle ateş için gecedir. Bizler için şöyle ateşin tiplerinin günün hangi aralıklarda arttığının ya da kaç gün artıp kaç gün azaldığının hepsi bizim için bir hastalık belirtisidir. Bu yüzden de evde ateşli bir takip ederken çocuğu bir defter tutarak ateş takip, hangi ateşin saat kaçta çıktı, kaçta düştü, böyle değerlendirmek çok uygun olur. Hekimin de işini çok rahatlattıran bir yöntemdir diyebilirim. Bir de biraz da ateş düşürücülerden bahsetmek istiyorum. Bizler çocuklarda, yetişkinlerde de olduğu gibi esasında birkaç tip ateş düşürücü kullanıyoruz. Bunların çok piyasa ismini vermeyeceğim ama bir parasetamol grubu vardır. Bir de ibuprofen grubu vardır. En sık kullandıklarımız bunlardır. Parasetamol grubu yetişkinlerde de çok sık kullandığımız bir grup. Her yaşta verilebilir. Etkisi ateş düşürücüdür. Daha basit bir ilaçtır. Daha az yan etki gördüğümüz bir ilaçtır. O yüzden bunu ateşin 38,2'lerin üzerinde çıktığında hatta 38,5'lara kadar bile bekleyebildiğimiz durumlarda kullanırız. Öncelikle kullanacağımız grubun bu olması gerektiğini ben düşünüyorum. İbuprofen grubu ateş düşürücüler yaş için genelde mesela bizler yeni doğan yoğun bakımlarında da birçok yerde kullanabilsek de genel olarak ateş düşürücü olarak 6 ayın altında çok fazla tercih etmeyiz. İlk aşamada tercih etmeyiz. Ettiğimiz zaman da bunların etkisi hem ateş düşürücüdür hem de antiinflamatuardır. Ne demek antiinflamatuar? Basitçe kızarıklık gidericidir. Yani tedavide de kullandığımız alanlar vardır bu ibuprofen grubunun. O yüzden hekimin hastayla olan iletişimiyle bu işi çözmek lazım. Bir de yaptığımız, sizin de çok duyacağınız dönüşümlü bir ibuprofen, bir parasetamol. Bununla alakalı birçok farklı görüş var. Klinikte çok uygulanırlı oluyor. Ama hani çalışmalar işte böbreği yorar, karaciğer yorar değil. Yani bunları hekimle konuşmanız gereken, her hastalık için ayrı düşünülmesi gereken bir yaklaşım prensibi olarak ben düşünüyorum. Ama iki grubunda bu şekilde sık klinikte ve günlük hayatınızda kullanacak olduğunuzu söyleyebilirim. Bunların raf ömürleri de çok uzun değildir. Yeni açıldığında biraz daha etkisi fazla oluyor diye düşünüyorum. Ama tüm çocukluk çağında bir ilaç kullanacakken öncelikle kutu açıldığında üzerine bir tarih yazmamız gerekiyor. Tarih yazdıktan sonra da bu ilacın nasıl yemek tadı bozulduysa ilaçların da bozulduğunda tadı genelde bozulur. Bu yüzden çocuğa bir vermeden belki bir ucundan tadına bakmak, evdeki ilacı kullanabilir miyim sorusu çok olduğu için bunu söylemek istedim. Tadı çok kötü hale geldiyse o ilaç bozulmuş olabilir. Ya da bir ilaç kutusunu açarken kıtır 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 ediyorsa bu onun hava aldığının ya da bozulduğuna yönelik bir işarettir. Ateşle alakalı anlatacaklarım esasında bu kadar. Bugün biraz da öksürükten bahsedeceğim. Öksürük bizim gene çok sık karşılaştığımız bir problem. Birçok nedenden olabiliyor. Öncelikle şunu kesin herkesin bilmesi lazım. Normal bir çocuk büyürken günde 20 keze kadar öksürmeye hakkı vardır. Bunun nedeni çocuğun etraftan, özellikle çocuklar daha böyle aşağıdan gezerler. Köşelerde, tozlara, daha çok alerjen maddelere maruz kaldıkları için akciğerin kendini temizlemesi için kullandığı
bir mekanizmadır öksürük. Bunu yaparlar. O yüzden bir çocuk günde bir kez öksürdü, 3 kez öksürdü, pardon. Bizim için hemen bir hastalık belirtisi olmayabilir. Daha çok bu normaldir. Bir çocuk, yani dediğim gibi her çocuk öksürebilir. 20 kez öksürmek demek, neredeyse her saat bir kez böyle çocuğun yapması ya da bir öksürmesi normaldir. Peki hangi öksürük bizi endişelendirmesi lazım? Öncelikle bir çocuk öksürüyorsa ilk bakmamız gereken şey, bu çocuğun öksürüğün yanında çocukta başka bir problem var mı? Yani öksürüyor ama yanında çocuğun ateşi var. Çocuk öksürüyor, çocuk halsiz yemiyor. Öksürüyor, iştahı kesilmiş, hareketi azalmış, günlük aktiviteleri azalmış. Böyle bir durum varsa özellikle bu öksürükler hastalık için tipik olan öksürüklerdir. Yani bu bir üst solunum yolu enfeksiyonu olabilir ya da akciğer enfeksiyonu olabilir. Bunun belirtisi olabilir. Çocuk öksürüyor ancak çocuk oynuyor, koşuyor, zıplıyor, uçuyor, kanepeden kanepeye atlıyor. Böyle bir durumda bu öksürükler daha çok alerjik öksürüklerdir. İlk en ana ayrım bunu söyleyebilirim. Yani bu öksürük acaba bir alerjik öksürük mü ya da bir akciğerin zatürre öksürüğünden ayrı, zatürre olan, yani zatürre demek akciğer enfeksiyonu demektir. Akciğer enfeksiyonu ya da ağır bir enfeksiyon geçiren çocuk öksürür ama hareket etmez. Koşmaz. Yani iştahı kesilir, çocuğun keyfi düşer, modu düşer. Bu öksürükler bizim için hastalık öksürükleridir. Ve bu öksürüklere de her zaman vermesek de nadiren antibiyotik kullanırız. Ama bir çocuk koşuyor, oynuyor, hareketleri iyiyse daha çok alerjik öksürüklerdir. Alerjik öksürükler özellikle fiziksel aktivitelerden etkilenir. Yani çocuk otururken, oynarken olmaz ama koşmaya başladığında hemen öksürmeye başlayabilir. Bu öksürükler biraz daha alerjiktir. Peki öksürüğün gün içerisindeki yeri bizim için tanısal mı? Gerçekten öyle. Ne zaman öksürüyor günde? Hani ilk sorduktan sonra ikinci soracağımız soru budur. Günün hangi saatlerinde öksürüyor? Daha çok bir geniz akıntısına bağlı, sinüzite bağlı öksürükler çocuklar genelde yattıklarında, yatağa girdiklerinde öksürdü. Çünkü geniz akıntısı aşağıya doğru akmaya başlar. Bu da çocuğu rahatsız eder ve öksürdür. Ya da reflü öksürükleri gece yattığında, yatağa girdikten sonra öksürtür. Bir gece yattıktan sonra öksürmenin nedeni de alerjik öksürüklerde tetikleyen şey, eğer çocuğun yatağındaysa, yani yatağı peluş oyuncak doluysa, yastığında, yorganında hani çocuğa rahatsız eden, öksürtmeye neden olan bir etken varsa bu çocuklar da gece öksürür. Aynı şekilde gece bir süre sonra bunların öksürükleri azalır. Bu sefer tam genizin arkasında birikmiş bu balgam ve geniz akıntısı, çocuk uyandıktan sonra sabah uyandı ve bu çocuk gene öksürmeye başladı. Bu hastalık gruplarının tamamı bir de sabah uyanıp çocuk bu sefer ayağa kalktığında tekrar başlar çünkü akıntı. Bu öksürük olur. Bu öksürük saati bu açıdan çok önemlidir. Ya da çocuk gece öksürmüyor, gündüz öksürüyor ya da günün her saatinde öksürüyor. Akciğer enfeksiyonları gibi bronşiyolit dediğimiz viral bazı akciğer enfeksiyonlarında da gün boyu öksürür çocuk. Burada öksürükle karşılaşma saatimiz de bizim açımızdan tanısal olarak önemi gerçekten vardır. Bu öksürüklerde mesela bir de oluşum mekanizması ve oluşum zamanı da çok önemlidir. Diyelim ki çocuk gayet iyiydi, koşuyordu, oynuyordu, hiçbir bulgusu yoktu, hastalıkla alakalı bir emare görmüyorduk. Ama çocuk birden öksürmeye başladı. Özellikle süt çocukları için ilk 2 yaş, 3 yaş arasında çocuk birden öksürmeye başladı, inanılmaz öksürüyor, morarıyor. Yabancı cisim aspirasyonları, yani bir şeyleri alarak ağza götürmüş. Fındık olur, kuru yemiş olabilir, bir oyuncak parçası olabilir. Öncesinde hiçbir burun akıntısı, halsizlik, yorgunluk olmadan direkt o gün başladı. Bir saat içerisinde çocuk inanılmaz öksürük hale geldiyse bu bir yabancı cismi yutmuş ve akciğerine kaçmış olabilir lehine. Bizim için bir bulgu olabilir. Bu açıdan da hani başlangıç şekli
çok önemlidir. Yani bir öksürük için bize biri geldi. Dedi ki bizim çocuğumuz öksürüyor. Ama nasıl öksürüyor? İşte öncesinde 3 gün burnu akmaya başladı. Hafif ateşi çıktı. Hani bu hikaye ayrı bir hikayedir. Ama aniden başlamış bir öksürük ya ciddi bir tetikleyen bir şey vardır ya da bir yabancı cisim. Ciddi tetikleyen dediğim, çocuk bir ortama girmiştir. O ortamda bir sigara dumanının olduğu ya da başka bir alerjenin temas ettiği durumda da ani öksürükler gelişebilir. Bu yabancı cisim konusunda bize uyarı veren çocuğunla, aileyle konuşmak ve çocuğun öksürük başlangıç hikayesinin çok önemli olduğunu ben özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de orta kulak iltihabı çok sık görürüz. Özellikle ilk 3 yaş, 4 yaş içerisinde çocuklarda en sık gördüğümüz enfeksiyonlardan bir tanesidir. Yani öksürük her zaman ciğerle alakalı bir bulgu değildir. Çünkü kulak enfeksiyonlarında da çok ciddi öksürük bir semptom olarak karşımıza gelebilir. Bu nedenle de mesela hani öksüren bir çocukta kulaklarında da bir iltihap çıkabileceğini bilmek, bu açıdan da bakmak bizim açımızdan çok önemlidir. Bir konuda özellikle reflü öksürükleri çok sık olur. Reflü de sık karşılaştığımız, özellikle ilk 1 yaş içerisinde çok sık karşılaştığımız bir problem. Reflülere bağlı öksürükler tam bir kısır döngü oluyor. Çünkü kişi öksürdükçe herkes kendinden düşünürse çok fazla öksürdüğünde ya da kustuğunda çok ciddi bir burada üst kısımda, göğsün ön kısmında, ağzın oralarda kötü bir şey olarak bu da rahatsız eder. Yani çok öksürmek de reflüyü arttırabiliyor. Reflünün olması da öksürüğü artıyor. Tam bir kısır döngü oluyor. Gerçekten bazen tedavi edilemeyen, uzun tedavi edilemeyen, geçmeyen öksürüklerin altında çocukların reflüsü de olabiliyor. Bu reflüyü zaten ilk 1 yaş içerisinde ailelerde çoğu zaman tanışıyorlar. Nasıl tanışıyorlar? Yeni doğan reflüsü dediğimiz bir durum var. Yeni doğan reflüsü mide içeriğinin mideden yemek borusuna gelen kanalındaki sfinkterlerin, kapakçıkların yeterli olgunluğa ulaşmaması nedeniyle çocuk ıkındığında ya da bir harekette ya da karnına bastırdığında oradaki mide içeriğinin ağıza ve bir miktarda buruna gelmesiyle bir miktar reflü olup buna bağlı çocukta öksürükler de olabilir. Bu grupta dediğim gibi keyfi yerinde, hareketlerinde bir problem olmayan ancak öksüren çocuklar olarak karşımıza geliyor. Bu son günlerdeki Covid ile alakalı bu iki semptomu esas anlatmamın nedeni hem geneldi hem de mevcut bu dönemdeki gördüğümüz hastalığın bulgusu olarak anlatmak istiyorum bir de. Öncelikle çocukluk çağındaki Covid vakalarında en sık gördüğümüz iki semptomun bir tanesi ateş, bir tanesi de öksürük. Burada nasıl görüyoruz biz ateşi? Genelde yüksek ateş görüyoruz. 39'larda 40'lara kadar varan bir yüksek ateş görebiliyoruz. Genelde 2-3 gün sürüyor. Şimdiki Türkiye'deki pediatrik tecrübe de bizim de gördüklerimiz uzman olarak arkadaşlarımızın hani toplu pediatri konseylerinde tartışılan vakalarda çocuklarda daha klinik olarak iyi seyrettiği, 2-3 gün ateş sonrasında çoğunun kendi ilaçsız bir şekilde toparlayabileceği bir tablo gibi geliyor. Bunun yanında öksürük de oluyor. Öksürük Covid ile alakalı olarak bulgularda biraz daha ateşten daha önemli gibi düşünüyorum ben. Çünkü öksürük biraz daha bir akciğerle alakalı bir semptom habercisi olabilir bu hastalık için. Ama her ikisinin de görülebildiği ama hiçbirinin de görülmediği de birçok vaka olduğunu söylemek istiyorum. Öksürük bizim gene çok karşılaşacağımız bir durum. Öksüren çocukta birazcık neler yapmamız gerekiyor onu da bahsederek artık sunumu kapatacağım yavaşça. Bir çocuk eğer öksürüyorsa dediğim gibi zamanlaması çok önemli. Gece yattığında öksürüyorsa başına biraz daha yukarıya yastık koymak. Gece yatağa gitmeden burun temizliğini sağlıyor olmak çok önemli.
bizim için mesela kullandığımız en basit bir ballı süt, ıhlamur gibi yani geniz akıntısını ve boğazı rahatlatacak şeyleri yatarken uygulamak bunlardan yarar. Eğer görüyorsanız yapın. Ama bunları yaptığınız hiçbir değişiklik yoksa ısrarcı olmaya da gerek yok. Genelde bu ailelerin çocukluk çağında biz çünkü çok sık kullanırız böyle alternatif, daha doğal yöntemleri. Bunlardaki mantığımız çocuğa zarar vermeyeceğini bildiğimiz bir uygulama varsa bu uygulamayı yaparız. Bundan eğer ki çocuk yarar görüyorsa ve rahatlatıyorsa, yarar görüyor, rahatlıyorsa buna devam etmekte bir sakınca yoktur. Çoğunun bunların bilimsel temeli olmuyor ancak hani çocuğa zarar vereceğini bildiğimiz bir ilaç grubu olabilir, bir fazla aktardan alınmış karışımlar çünkü onların da kimyasaldır. Bunları önermiyoruz ancak bazı uygulamalarda çocuğa bir zarar olmayacağını bildiğimiz uygulamaları yapmakta bir sakınca ben görmüyorum. Ama yapıp yarar görmüyorsak da yapmaya devam etmenin bir lüzumu yoktur diye düşünüyorum. Başını birazcık yukarıda tutmak, çocuğun yatmadan burun temizliğini sağlamak, hafif ılık şeyler içirerek yatırmak özellikle gece öksürükleri için önemlidir. Ama bir çocuğumuzda öksürük var. Bu çocuk öksürüğün yanında halsiz, yatıyor, yemiyor, iştahı az, hareketi azsa bu bize hastalık belirtisi olabilir. Bu açıdan da bir çocuk sağlığı hastalıkları uzmanına göstermenizi tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. 2 tane konuyu olabildiğince hızlı bir şekilde sizlere anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Çocuk büyütürken en sık karşılaşacağımız bizim çocuk polikliniklerinin, sağlam çocuğu ayrı koyuyorum ama genel çocuk sağlığı hastalıkları kısmında gördüğümüz vakaların neredeyse %90'ı ateş ve öksürükle geldiği için bu 2 konunun mühim olduğunu düşünüyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kampanya TV çok güzel bir şekilde devam ediyor. Biz de Allekits ekibi olarak içinde bulunduğumuz için çok mutluyuz. Bizlerden de sunumlar devam edecek. Umarım hepiniz faydalanıyorsunuzdur. Sağlıklı günler. Hepinizi kocaman öpüyorum.